kubor baman kesni awan lam shipi da unang yalam ni dan ni gua chaman so da MG kenja khakmi dan ki oriung orisem dan ni happy lang slati iwan chumudur katanu kaiwa hadi to mudur lada man khau buro khle dan man khau buro khle dan nengkong hi 12 siai ulali paji haptit chwai kamon ga safety yong i lada ilai be i rush bi itu ya to mudur nganang mudo ong nang mudo lai rap eu tai nei sam kujut kala changai ya kani ga improvis blanker secara mudur hayung an secara nam emi ki chunia gi net ki pat ki sentia am kita nam tumun nete da mot ikwa eu transport ru rap kham jangai ni binte hapen kami de gini dan kong mudur himika kani ga blanket dimai ka one third mudur lepo wanam wani depan lepo wanam di arte one third dimai ka kale bentak dan kale bentak himi bentak tu bentak yo spark na how many kami ga we have tesi boy da that awal loko ya orang anu buru turun mana turun ni ga that wadau women soro kan ni dapat hat no de komiso de Mudur cemi buru man kau kale iwan kerja wa mutka horo ikle kalau ada ikaman lula ewi rabi nekong ni wa saji da go mau saji da go wa in ap saji da go go kadu chide dai nani da kadu damar da ta dan nekong bukoji hawde bukoji gini bitaw man ka wa to kenyang ula jubam kenyang lada ubru hi klanu misnam lada nakamedok imtu klan kesnam mi salat menyi kawan rai do kejing yap le nanti dah mut in kong kita stop bigaga bleeding kita stop bigaga bleeding sispa mitar setengah yo scan lagi hap tak ni dah kapik bak Yo ini le tray ko diga base ini kemut ko digi apex ini kemut ko di apex the size yung ini kisa yung size so far do so hausan ini penal dia gani ke tre ke base to ai so san bu ar do san hausan ya gani ke tra kula bandage ye ga penem kam hadi le benta gani da penem kam ya gani direct ko dia ga open bandage kada lihat bi ga sen lihat gani ko dia ga close bandage kada lihat bi ga sen lihat kuliah ka broad bandage kita kelihatan tu ka section kelihatan kuliah ka narrow bandage ya kan ni bandage ye ka penem kam waya ite ijing kam jiwa man ka hobru banyo iki kubor baman kesni subscribe ka channel ulong yalam news. Kumle shibu